Хьалхара улица Батумская, вай загруженный участок яра, дукха шоричи транспортный поток увеличиться деш, пробкаш хӀума дӀаер йолуш. Лахахь чохь йолу кольцевое движение, вай цу тӀера дӀа хӀокху улица Сайханова тӀе кхаччалца, действительно, дукха транспорт дӀасалелаш, Ӏуьйранна сарахь чӀогӀа загруженный йолуш участок яра. Около 550 метров ю хӀара, тӀаккха хӀинца хӀинццалц две полосы болх беш, Дала мукъ лахь, вай хӀинца реконструкция ю, кхуза дӀайолийна, до четырёх полос расширить деш, пропускная способность два раза тӀекхетар ю. Дала мукъ лахь, дика ю кхуза. ХӀара гӀали чу богӀуш болу главная артерия бу церах цхьаъ, цундела хӀокхахь йоккха поток хуьлу, цу агӀор хьан мел волуш, ша верг хӀокху чу волуш, хӀокхахь действительно нахана дӀасабаха хала ду, хӀинца расширить бича атта хир ду. Погода дика йолччул тӀе таӀийна болх бойтуш, дӀанисъяйта, шайга езаш йолу коммуникаци, хьажа а Ӏуша, иза дӀанисъеш, расширить байтина дӀахӀоттийча, дукха пробкаш ца хила, нахана дӀасабаха атта хир ду. Вай паччахьо хӀоттийна йолу задача мелла а гӀалахь пробкаш ца хила, нахана дӀасабаха. Вай гӀалахь долу некъаш, уьш мелла а цӀена хилар, дика хилар, и задача вайна хӀоттийна. Дала мукъ лахь, тахана хаза бисмилла даьккхина болх дӀа а болийна, хӀара улица расширить беш, хӀара четырёхполосный бен дӀахӀоттор бу вай. Иштта кхидӀа а беш, расширить беш, цу тӀехь болх бийр бу вай. Электричество, газопровод, сеть шайга уже дегӀа йохуш, цу тӀехь болх дӀа ма болийна, аша болийна. ДегӀа яьхна, хӀинца электрикаш болх завершить беш бу, цара доккхур йолу столбаш дегӀа яьхна, газовикаш ши йоккха йолуш йолу арка, хӀума подземный спустить еш, уьш хьаеана материал ю церан, бухлоне дӀа дегӀа йоккхур ю. Хабар ду тхан. Дала аьтто бойла.